Maman, guette-moi ça, toi. Même le chien, il veut pas venir. Tu sais pourquoi, guette? Petite gicotte du Seigneur. Petite barrière avec rappel frein hydraulique. Petit parking commissariat. T'es le premier à te dire encule ta voiture. Tu sais très bien, je kiffe tous ces délires-là. Moi, je te dis d'y aller mollo, là. T'inquiète. Derrière nous, ça. Je t'encule, moi, sale. Ah non, Seigneur. Moi, il m'arrête. Déjà, je fais des efforts. Je fais des efforts. Il roule sans permis, le gars. Je fais des efforts. Ah non, il est trop fort, lui aussi. Les gars, on fait quoi ce soir? Une petite sortie nocturne? On va sucer l'auto en direct. Ouais, ah oui, mais vas-y, c'est rien, mais... Ça, c'est des straps, mais qu'il faut. Eh, t'es sûr de rentrer à Fleury, là? Ah ouais, mon gars, parce que là, je te dis, la seule voiture qui tourne, il n'y en a pas des masses. Pas têtu qui n'est. Petite virée nocturne au calme, mais je veux bien. Mais n'aie pas peur, ça le fait, là, mais dès qu'il y a des phares ralentis, là. Une petite story de ces morts là qui fait plaisir, toi. Un soir de sortie là, je me suis dit on va être en auto. Et bah là c'est de la merde là. Ah ouais, tu vas te faire enculer toi mon gars. Si, le quartier de ces morts. Oh vas-y, ta ceinture. Oui, ceinture. Non mais c'est moi. C'est bon, c'est moi là. Oh, puis toi tu bois la tise au volant, toi j'avais pas vu. Ah non mais t'es un enfant. Oh là là. La tise, stup, sans permis. La voiture pas au nom de ta femme. Au nom de ta femme. Jamais clignoté au dernier moment. Tu n'avais pas ta faim toi. Je voudrais bien bédave, c'est merde. Je connais la rue, j'ai pas grandi dans un château. Et en réel, toi, ça dit quoi alors? Tu l'as vraiment connu la rue? Eh, hey, au calme là, prends les ronds-points doucement. Quartier là qui bouge pas là. Côté. Bon les amis, qu'est-ce qu'on peut faire avec ça? Merde. Il y en a un qui m'a dit, lui, il faut qu'on le fasse. Ah bah ça y est. Je vais me faire contrôler mon petit... Putain le délire, guette-moi dans le chantier qu'on doit passer. Toi. Bah oui, hein, je vais pas te mentir, l'auto l'a un petit peu jeté dans la nuit. Qui dit délit de fuite, qui dit l'a jeté dans un cul-de-sac comme ça. Pff, allez, c'est parti. Allez. Yet. Chantier. Je suis pas tout seul là-dedans en plus. 4h du matin, il peut y avoir des renois dans le coin. Maman. Bon, quand on te dit d'arrêter et que t'as des voitures de police derrière, t'es pas obligé de continuer jusqu'au bout. Ah, nous, c'est ce qu'on a fait. Quand on dit de faire attention quand on jette une herse, alors regarde ce que ça te fait sur ton pneu. La jambe sucée, on avait mis des belles jambes dessus. Qu'est-ce que tu fais là par terre, toi? T'as pris ton indépendance? Qu'est-ce qui s'est encore passé là? Putain, et on va chercher l'auto qu'on a plié là cette nuit quand même. Hein? Oh non! Ouais, j'ai ramené ce qu'il fallait quand même pour nettoyer ce qu'on appelle un petit peu des conneries. Allez, vas-y, on va pas se faire cramer. J'arrive à côté du pavillon, en pleine nuit. Allez, c'est parti. Tiens, Gadnon, je te présente l'auto. Rendons là-dedans. Bah oui, alors, je te présente. Oh, jamais sucer. Je
Je te présente l'auto du Seigneur. Et dedans. Je peux me permettre maintenant, ça refroidit. Ça refroidit. Ah, tiens. L'artisterie mécanique, là. Les frangins, vous avez besoin d'une colonne de direction aussi, là, pour la 4L? Je vous la sors en 2-2. Ah là là. Je vais pas te mentir. Ouais, voilà. Bah là, siège baquet au KLM. Là, qu'est-ce que tu veux que je te dise de plus ?